Juste avant le show, je me suis dit, j'ai peut-être envie de lire quelque chose, mais bon, c'est un peu long. Donc je vous envoie l'idée de est-ce que vous voulez que je vous fasse la lecture du texte et si, disons, majorité des deux tiers. Donc, prenons quelque chose d'un peu plus grand que la majorité simple. Donc, majorité des deux tiers, 66% des gens disent qu'ils veulent m'entendre faire la lecture de ce texte. Donc, lecture du texte Les géants des locaux loquaces, oui ou pas besoin. On a eu une majorité écrasante de monde qui souhaitait écouter le texte des locaux Ah, les loquaces. géants? Ouais. Les géants. Donc, si tu me permets, moi, que tu veux dire quelque Non, chose, vas-y. je pourrais en faire la lecture maintenant. Donc, le texte de Les géants des locaux loquaces. Nous sommes issus d'un sol immense qui nous a tissés, métissés, rebus de brins de laine tressés, très serrés, sans couture au sein d'une ceinture fléchée, comme quelques queues de clinquantes de comètes effilochées. Et si l'on suit le fil de notre texte, il mène à la sortie du labyrinthe de Pan, qui nous éreinte depuis qu'ils ont mis nos torts dedans. Ils ont conquis notre territoire, pillé notre histoire et volé notre mémoire. Avec leur thèse de fou, ils nous ont dit « Taisez-vous, vous ne valez pas 10 sous. Vous n'êtes pas vous, vous êtes nous, vous êtes dissous. Notre substrat vous subsume, mais la comparaison vous consume. » Faux. Nous venons d'avant. Nous sommes antérieurs. Nous sommes des créateurs, pas des créatures, pas des caricatures. Notre maison n'a pas de cloison, mais 4 saisons, acclimatées au climat et faisant fri du frimas. Nous avons parcouru par ces artères tout un continent titan. Notre espèce aspire à l'espace et son empreinte est partout. Tapis dans la toponymie, gravé dans le granit, égrené sur la grève, arc-bouté dans les arches de nos digues, dingues digues dignes de la muraille de Chine. Dans les champs essouchés sous les lunes et les racines d'un être qui ne peut plus plier. C'est une histoire riche qui n'est plus sur aucune affiche et qu'on a laissé en friche dans nos caboches. Ce n'est que roche et fardoche, cosmogonie à l'agonie, dans le tome fantôme du grimoire moisi, d'une mémoire moisie. Sur nos épaules, on porte pourtant le pack-sac d'un passé épatant. Mais allons-nous mourir en nains quand nous sommes nés géants? Sitôt venus au monde, on a dompté les hivers et fabriqué de la terre. On avait la tête à la fête et le cœur au labeur. Opiniâtre, on n'a jamais laissé mourir le feu dans l'âtre. Car nous avons la tête à Papineau, la longue langue agile de Dacosta, le cœur corsaire de d'Iberville, qui envoie en nos veines le pur sang mêlé de Riel et des Premières Nations. Nous avons l'aviron de Radisson, la vigueur de la Vérandrie, les jarrets de Joliette et tous les talents de l'intendant Talon. En somme, nous sommes des surhommes uniques générés par le génie génétique de l'Europe et de l'Amérique. Inéluctablement, nous voguons vers le néant. Mais allons-nous mourir en nains quand nous sommes nés géants? Opaque, il faut qu'enfin notre épopée éclate. C'est sans équivoque, cette histoire est pleine et craque. Locolocasse la provoque et son verbe épique. Les os sont crevés et tombent en trombe et forment une flaque. Que dis-je, une flaque? C'est comme un lac à nos pieds. Le col se dilate, le sol s'écarquille pour laisser monter un corps en forme d'ogive. C'est le chaos qui passe dans le chat d'une aiguille. C'est un cri qu'on pousse, un cœur qui pulse, celui d'un peuple qu'on accueille, qui frappe un écueil. Dans l'œil du cyclone, chaque seconde en vaut 4, nous rapproche d'un miracle. C'est un spectacle sans entr'acte, mais gare à l'arrêt cardiaque entre la mort et la vie, l'arrivée d'un homme comme lors d'un référendum. Un peuple oscille entre le rien et tout ce qui brille. Je pose des mots, gare au flot hémorragique, ô marage gicle, par tous les pores de mon cœur spongieux, sur ce long jeu conjure ma mortelle nature.
et nous disons que la porte-parole est une sage-femme qui tire les limbes un monde à naître. Fort de cette maïeutique au forceps, le poète le poète nomme enfin celui dont il voit peindre la tête, Québec. On vous invite quand même à aller voir la version d'Émile Bilodeau sur YouTube. Ça vaut la peine. Je profite aussi de 1 minute de plus pour vous lire un mini extrait de Manifeste assis de la poète, comédienne, interprète, militante Natacha Canapé-Fontaine. Je suis la fille, la mère, la grand-mère. Je suis ma grand-mère, ma mère et moi. Je suis la lune, la mer, la terre. Ma mémoire, mes entrailles, mon sang. Le tremblement de territoire, un grondement d'ancêtres, les matrices idées.